Ibá RNC News. Aijja 4 tarík Me 2015 cómbaror hóbor. Añí Nur Muhammod Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottú Ruáingga hóboror surhí. Adom biyari dhalal arekbar seti uçér Arkanot. Aikkabot sairgúa thóur dóra foijjé hátiyar loi. RNC News ottú Ruáingga hóboror tofsil. Aijjattu hoyek din foijjonto ódde Thailenor dá Malaysiar bordarot faáror bútore Ruáingga musolman ókkolor murda koborottú neladde e hotágan foittó ek cenelor mazé, WhatsApp edde WeChator mazé beggúne dekór ar fúnor. Yíanor babote añárár midiyar uggúa báiye e hotán zanaiyé dé, ze manúiccún néki ehón ehón Thailenor zolor bútottu koborottú nelar, héçe beci sá manúic óiye dé Kamal, bafor nam Hásumiya, Mongdur uttoror Zamboinna Salifarangot táke dé uggúa manúic, Zamboinna guáñgor. E Kamal hoódde manúic íbayé bicí bicí manúic ókkol loizá, yar age yó niyé, ehóno loizat asé. Ar manúic uwá loizaiyóre hoyek kisímma maincóre dúka de. Manúic loizaibóu de kintu dui sairgúa manúic hoyek farar uikká ezzon ezzon alok alok gorí loiyóre cúndor goríyóre Malaysia foóñsaibóu. Híbaye góror mazé hána tána hóthelor mazé cúndor gorí hábaibóu. Híyar baade decór mazé telifón gorá dibou de. Añára Kamal báiye bicí cúndor goríyóre ainné. Tuáñra honikka zodi aitó soódde óile oinno honó dhalal loiyóre hotá nohoiyó. Fokot Kamal loiyóre hoibá de, bafor nam Hásumiya, íbar loiyóre hoibá de. Eén hoiyóre egana guctír áta manúic ókkolóre zoma gorá ba hotá hoiyóre. Ar íba dó táke de Malaysia, e Kamal íbar uggúa fúañijja Sóid Ali Salifarangot táke. Ar Sóid Ali hoódde manúic íbayé Mongdu óite loi Boli Bazar foijjonto eriyar manúic ókkolóre Thailenor dá Malaysiar lalóc ókkol deháiyore guñça guñça femili ókkolóre toiyar gorí féle zaibóilla. Ar hóbor dóiya bái uáiye e hotán aró hoódde, Sóid Ali hoódde manúic íbayé bútorgúa bafe ógotha ókkolóre thiañ fucá di raké. Noóile Arkanor ógothar muúnti edún manúic ókkol aizon goi ógothaye kessú nohón, ógotha saái tákon, yián hoódde honó hálotor mazé ói nofaré. Kiyólla uggúa ógothaye ógothagiri loité hoyek lák thiañ hóssa goijjé. E thiañ ín beggún tulíbou de añára Ruáingga báiyaindór fiçór uottú. Hétolla ógothaye thiañ hóonor zoriya honikiyáre kessú nohoó, zar de ítara zoggói eén hoiyóre eri di raké. E hóborgán añáráre Arkanor bútottu zanaiyé. Arkanor mazé beci issá zagat Mok ókkolór hátot hátiyar zoma rakkíl de íin dóra forer Bormá hókumotor militeri hátor mazé. Goto foruwaiyo, goto ek háftar mazé tokoriban 200or uore hátiyar Bormá hókumotor militeri hátor mazé dóra foijjé fokot Aikkafottú. Endilla goto foruwaiyo Aikkafor Cícafárar dháke ekkán Mok fara asé, yíanor nam óilde Zoijjafara. Ei yíanottú Zoijjafarar kiyañottú sairgúa thóur hátiyar loiyóre Bormá hókumotor militeri hátor mazé dóra foijjé. Ar hóbor dóiya bái uáiye e hotán hoódde, ehón zedún thóur ókkol néki hátiyar loiyóre dóra forer, héçe bicí issá nokoli thóur, banawoti thóur, asóli thóur noó. Matá uá erai féliyóre lal hoor bañdí thóuror bahana ektiyar goríyóre kiyañor mazé táki táki baár mullukottú hátiyar ókkol gólai Bormá hókumotor mukálef gorér. Aró e hotá zanaiyé de, ítarattú ek nombor target accíl de Rohingya musólman hoóde íinoré guñçá Arkanottú ekku dine ekku góndhar mazé sairá ottú mariyóre duniyattú fúrai félon. Kintu Allataala taráre mouka yían nóde, Bormá hókumotor hátor mazé jinis ín asté asté yá dóra forer.